Hello my dear students, যিবিলাকে এইবাৰ HSLC ফাইনেল দিব ওলাইছে মাত্ৰ এটা দিন বাকি আছে তোমালোকৰ হাতত আৰু আজি মই ভিডিঅ'টোত তোমালোকক এটা ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চন লৈ আহিছো ইম্পৰ্টেন্ট টপিক এটা লৈ আহিছো হেতু হল assertion আৰু reasonৰ কোৱেশ্চন যদি আহি যায় তেতিয়া হলে তোমালোক কেনেকৈ সলভ কৰিবা তো এই ভিডিঅ'টোত মই A Long Walk to Freedom by Nelson Mandela এই চেপ্টাৰটোৰ কেইটামান assertion and reasonৰ কোৱেশ্চন লৈ আহিছো সো কাইন্ডলি তোমালোকে কমপ্লিট ভিডিঅ'টো শেষলৈকে চাবা ডেফিনেটলি ইয়াৰ পৰা বহুতখিনি তোমালোকে আইডিয়া পাবা যে এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন আহিলে কেনেকৈ সলভ কৰে তো আহাচোন আমি ভিডিঅ'টো ষ্টাৰ্ট কৰো তো আমাৰ A Long Walk to Freedom by Nelson Mandela প্ৰথম কোৱেশ্চনটো যদি আমি লওঁ চাবা দুটা ইয়াতে স্টেটমেন্ট থাকিব স্টেটমেন্ট 1 এন্ড স্টেটমেন্ট 2 এনেকেও থাকিব পাৰে বা assertion আৰু কি থাকিব পাৰে ৰিজন থাকিব পাৰে ঠিক আছে তো ইয়াতে assertion যেনেকৈ ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চনটো চাব এ লিখা আছে দ্যাট মিন্স assertion আৰু আৰ লিখা থকাটো ৰিজন মই ইয়াতে শৰ্টত লিখি দিছো ঠিক আছে এতিয়া assertionৰ লগত ৰিজনটো কি হ'ব লাগিব মেচ হ'ব লাগিব আৰু চাৰিটা কি থাকিব অপচন থাকিব ঠিক আছে both a and r are true এনেকে থাকিব assertion আৰু reason true হয় and r is the correct explanation of a r to a এর correct explanation হয় correct reason হয় both a and r are true a আৰু r দুটা true but r is not the correct explanation of a কিন্তু r to এর কারেক্ট এক্সপ্লেনেশন নহয় এটু হয়নে নহয় উলাব লাগে বা অপশন নম্বৰ 3 কি থাকিব a is true but r is false এটু ট্ৰু এন্ড ফলস উলাব লাগে 4 a is false but r is true ইয়াতে ট্ৰু এন্ড ফলস টু উলাব লাগে ঠিক আছে গতিকে বহুত বেছি টাফ নহয় আমি ফার্স্ট ট্ৰু এন্ড ফলস টু উলাই ললে আমি ইজিলি আনসারটো কৰিব পাৰিম তো লেটস এনালাইজ দিস কোয়েশ্চন তো কোয়েশ্চন নম্বৰ 1 assertion Mandela joined the African National Congress ANC to fight against apartheid তো apartheidৰ লগত ফাইট কৰিবৰ কাৰণে Mandela ANC জয়েন কৰিছিল yes it is true assertion to true হয় reason to কি কৈছে চাব the ANC was established to uphold white supremacy in South Africa এটা uphold বুলি কৈছে uphold মানে কি বৰ্তাই ৰখা বচাই ৰখা তো white supremacy টুক বৰ্তাই ৰাখিবৰ কাৰণে ANC to establish হৈছিল নেকি ANC to start হৈছিল নেকি যে white বিলাক white to supreme মানে rule কৰিয়ে থাকক ওকে এটু তো ফলস হ'ব এটু তো নহয় কারণ এএনসি একাৰণে এস্টাবলিশ হৈছিল যাতে ব্ল্যাক রুল তো আকো আনিব পাৰে যাতে ইকুৱেল রুল আনিব পাৰে ব্ল্যাক বিলাক ইমান দিনে অপ্ৰেছ হৈ আছিল হেখিনি যাতে নোহোৱা কৰিব পাৰে তো assertion to true হয় কিন্তু রিজন টু কি হ'ব ফলস হ'ব তো ইয়াৰে কারেক্ট আনসার টু কোনটো হ'ব যে a is true but r is fault এটু অপশন নম্বৰ 3 is the correct answer here okay বুজি পাইছা নেক্সট assertion question number 2 Mandela believed that courage was not the absence of fear but the triumph over it yes etu true hoy Mandela কৈছিল এখানে যে fear to courage to fear or absence নহয় জানো reason to কি কৈছে সাবা he himself admitted to being afraid of the oppressive white regime আৰু ইয়াতে কি দিছে যে হি নিজে কি আছিল white regimeৰ oppressive যোনটো মানে হুকিত যোনটো ব্যৱস্থা আছিল সেই ব্যৱস্থাৰ পৰা হিউ ভয় খাইছিল তো ইয়েস এটু ট্ৰু হয় ঠিক আছে কিন্তু ইয়াৰ এক্সপ্লেনেশন এটু নহয় তো ইয়াৰ অপশনটো হ'ব অপশন 2 both a and r are true a আৰু r দুটা ট্ৰু আছিল কিন্তু r to a এর কারেক্ট এক্সপ্লেনেশন নহয় মণ্ডেলা ইয়াতে কি বুলি কৈছে যে অ্যাবসেন্স টু কি হয় মানে ফিয়ার টু কারেজৰ অ্যাবসেন্স নহয় কিন্তু ইয়াতে কি বুলি ক'লে যে হি নিজে হোৱাইট ৰিজিমক ভয় কৰিছিল ঠিক আছে অপ্ৰেসিভ ৰিজিমটোক ভয় কৰিছিল সো এটু তো কারেক্ট নহব হয় না নহয় গতিকে কি হ'ব অপশন 2 টু কারেক্ট হয় তাৰ মানে ইয়াৰ এক্সপ্লেনেশন ই নহয় ৰিজন টু কারেক্ট নহয় assertionৰ right next assertion Mandela spent years in prison without losing hope for a free South Africa তো yes Mandela বহুত বছৰ কোট কটাই দিছিল জেলত কটাই দিছিল কিন্তু যোনটো ফ্ৰীডমৰ হোপ আছিল হেতু হেৰুৱা নাছিল ট্ৰু হয় এটু true next he had the firm belief that no operation last forever yes etu true hoy gotike dutao khosa gotike ami ki likhim both a and r true and r is the correct explanation of a next question number 4 assertion apartheid was a system of racial segregation in South Africa yes racial segregation কৰিছিল apartheid মানে কি কলা আৰু বগা মানুহ বিলাকৰ মাজত বিভেদ আনি দিয়াটো নহয় জানো তো এটু ট্ৰু হয় next it ensured equal rights for all racial communities false হয় গতিকে ইয়াৰ আনসারটো কি হ'ব a is true but r is false right next question number 5 black South Africans were denied basic rights under apartheid ঠিক আছে
reason ki hobo, the government aim to uplift the black community by limiting their opportunities. First to sabo assertion to black South Africans were denied the basic rights under apartheid. To deny kora hoisil apartheid or under teolukor sadharon jibilak rights asil odhikar asil ekhini dia hua nasile. Yes, that is why they were fighting, true hoy. Kintu the government aim to lift the black community by limiting their opportunities. To uplift koribo bisarisile, উন্নত কৰিব বিচাৰিছিলে তেওঁলোকৰ সুবিধাখিনি, তেওঁলোকৰ খা সুবিধাখিনি লিমিট কৰি কমাই কিনে। তো এটোতো ট্ৰু হ'ব নোৱাৰে, গতিকে এটো কি হ'ব, ফলছ। তো ইয়াতে এনসাৰটো হ'ব এ ইজ ট্ৰু এণ্ড আৰ ইজ ফলছ। নেক্সট question number 6, assertion Mandela and his supporters were labeled as terrorists by the South African government. Yes, eto true hoy, teolukok terrorist buli koisile South African government e apartheid choli thoka samoyot. They advocated for armed struggle as their first course of action. Aru teoluke ki korisil, armed struggle start korisil. Armed struggle mane ki bonduke di fight kora, gula barode di fight kora, okay, by using arms, ammunition, weapons. The eto ki hobo, false hobo. No, they started their struggle fight very silently, very peacefully. Okay, that is why they were arrested. So A is true, but R is false, right? Assertion is true, but R is reason is false. Next, question number 7, assertion Mandela and his fellow prisoners were subjected to inhuman treatment in jail. Yes, inhuman treatment kora hoisil, amanobiyo অত্যাচার hoisile, true hoy etu. Next, the government considered them criminals rather than political prisoners, right? Etu true hoy. So both A and R is true, okay, and R is the correct explanation of A. Question number 8, assertion on May 10th, 1994, Mandela was sworn in as the first black president of South Africa. Yes, right? It was the first democratic election where black citizens could vote. Okay, so etu ki asile first democratic citizen asil jot black citizen, black manu bilakeo ki koribo parisil, vote koribo parisil. Gotike etu true hoy, ঠিক আছে। এতিয়া এই দুটা ট্ৰু টু হয়, কিন্তু ইয়াৰে কি নাছিলে, ৰিজনটো এটো নহয়, assertionৰ ৰিজনটো এটো কাৰেক্ট নহয়। assertionত বেলেগ এটা কথা কৈছে, এইটো এটা বেলেগ কথা কৈছে। সো দুটাও ট্ৰু হয়, কিন্তু দুটা ইটো আনটোক সাপোর্ট কৰা নহয়। তো আমি কি লিখিম, both A and R are true, but R is not the correct explanation of A, right? এটো হ'ব। Next, question number question number 9, assertion Mandela's inauguration day was a symbol of racial unity and reconciliation. তো Mandela's inauguration to কি বুলি ধৰা হয়, Mandela's inauguration to কি বুলি ধৰা হয়, symbol of racial unity and reconciliation. তাৰমানে যিবিলাক জাতি আছে, ধৰ্ম আছে, তেওঁলোকৰ মাজত একতা আৰু reconciliation মানে পুনৰ সংগঠন হোৱা, পুনৰ একত্ৰিত হোৱা, হেতুক বুজায়। গতিকে এটো ট্ৰু হয়। নেক্সট, he invited both black and white dignitaries to the ceremony. Yes, এটো ৰাইট হয়, ট্ৰু। গতিকে both A and R is true, okay, এটো হ'ব কারেক্ট আনসার। okay, এইখিনি ইয়াতে এক্সট্ৰাকে সোমাই গৈছে, ডোন্ট মাইন্ড ইট। okay, so question number 1 is the correct. Both A and R are true, and R is the correct explanation of A. Question number 10, Mandela called his victory a birth of freedom in South Africa. So South Africa birth or freedom or birth বুলি কৈছে। yes, freedom or নতুন freedom জন্ম হৈছে বুলি কৈছিলে, এটা লাইন আছিল তাতে। okay, chapter 2, the country finally had a government that represented all race. yes, এনেকুৱা এটা গভৰ্ণমেণ্ট আছিলে কান্ট্ৰিটো যোনটোৱে সব ৰেচক কি কৰিছিল, ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিছিল। তো আল্টিমেটলি কি সব ৰেচৰ লিবাৰ্টিক বুজাইছে, ফ্ৰীডমক বুজাইছে। তো অপশন 1 ইজ কারেক্ট। নেক্সট, question number 11, assertion Mandela took the oath in the presence of international leaders. True. The whole world celebrated the triumph of democracy over oppression. Yes, true. So ki hobo, 1 is the correct answer. The military officers at the inauguration saluted Mandela with utmost respect. Yes, true. Military officers bilake respect korisile, salute korisile, and respect to dekhaisile teketok. It signified that even those who once upheld apartheid now accepted the new democratic rule. To etoi ki dekhaise je eta somoy jun bilake apartheid tuk follow korisile, hey officers bilak, military generals bilak apartheid tuk implement korisile eta time ot। okay, কিন্তু এতিয়া তেওঁলোকে ডেমোক্ৰেটিক ৰুলটো একসেপ্ট কৰিছে। গতিকে এটো ট্ৰু হয়, ৰিজনটো একসেপ্ট কারেক্ট হয় assertion or গতিকে অপশন A is the correct. Next,
Assertion: Mandela claimed that as a young boy he was free in every way he knew. Yes, true হয়। সৰু কালতে হি সকলো ধৰণে ফ্ৰী বুলি ভাবিছিল নিজকে। Childhood is free from social responsibilities and awareness of oppression. Yes, childhood to কি আছিল? Social responsibility আৰু awareness ৰ পৰা কি আছিলে? ফ্ৰী আছিল, দূৰত আছিলে। গতিকে এইটো কি হয়? True হয়। গতিকে option A is the correct. Both A and R are true, and R is the correct explanation of A. Question number 14. Mandela felt that his young hunger for freedom grew as he became an adult. Mandela ভাবিছিলে যে যেতিয়া তেওঁ ডাঙৰ হ'ল, এডাল্ট হ'ল, তেতিয়া তেখেতৰ হাংগাৰ টু ফ্ৰীডমৰ বাবে যোনটো ভোক আছিলে স্বাধীনতাৰ বাবে সেইটো কি হ'ল বাঢ়ি গ'ল। Yes, correct. এইটো ট্ৰু হয়। নেক্সট, a reason he realized that racial discrimination limited his rights and the rights of his people. আৰু racial যোনটো discrimination আছিল, বৰ্ণ যোনটো ভেদ আছিলে, সেইটোৱে তেখেতৰ অধিকাৰটো আৰু তেখেতৰ যিবিলাক মানুহ আছিলে তেখেতৰ সম্প্ৰদায়ৰ সেই মানুহবিলাকৰ অধিকাৰটোকো কি কৰিছিলে? লিমিটেড কৰিছিল, খৰ্ব কৰিছিল। গতিকে এইটো কি হয়? ট্ৰু হয়। গতিকে অপশ্যন 1 ইজ কাৰেক্ট। নেক্সট, কুৱেশ্যন নম্বৰ 15. The sun rising on the day of Mandela inauguration symbolized a new era. তো মাণ্ডেলাই কি বুলি কৈছে? A new dawn বুলি কৈছিলে, হয় নে নহয়? নতুনকৈ ৰাতিপুৱা ওলাইছে, দ্য ডন ব্ৰাইট এণ্ড শাইনিং এনেকুৱা বুলি কৈছিলে একদম আৰম্ভণিতে। তো এই নতুনকৈ ছান ৰাইজিংটো একচুৱেলি কি বুজাইছে? যে নতুনকৈ এটা যুগৰ আৰম্ভণি হোৱা চাউথ আফ্ৰিকাত। গতিকে এইটো ট্ৰু হয়। নেক্সট, ইট ৰিপ্ৰেজেণ্টেড দ্য ডন অফ ফ্ৰীডম এণ্ড দ্য এণ্ড অফ ৰেচিয়েল অপাৰেশ্যন। য়েছ, এইটো ট্ৰু হয়। যে কিহৰ ৰাতিপুৱা? ডন মানে হ'ল ৰাতিপুৱা। মনত ৰাখিবা, প্লিজ ৰিমেম্বাৰ দ্য মিনিং অফ ডন ইজ মৰ্ণিং। অ'কে, তো এইটো এটা ৰাতিপুৱা কিহৰ? ফ্ৰীডমৰ। এণ্ড এণ্ড অফ, এণ্ড মানে কি? শেষ। অ'কে, কিহৰ? ৰেচিয়েল অপাৰেশ্যন, যিখিনি বৰ্ণ বিভেদ আছিলে, যিখিনি বৰ্ণ বৈষমতা আছিলে, সেইখিনিৰ এণ্ড আছিলে। গতিকে এইটো কাৰেক্ট হয়। গতিকে both A and R are true, and R is the correct explanation of A. Question number 16. The two national anthems were sung at the inauguration. Yes, right. দুটা national anthem আছিলে, আৰু দুটা national anthem মনত ৰাখিবা প্লিজ। দুটা নেশ্যনেল এন্থেমটো প্লিজ তোমালোকে বাইহাৰ্ট কৰি ল'বা, এবাৰ এক্সামত আহিব পাৰে। নেক্সট, this signified the unity of both black and white citizens of Africa. আৰু এইটোৱে কি বুজাইছে? both আফ্ৰিকাৰ ব্লেক এণ্ড হোৱাইট বিলাকৰ ইউনিটিক বুজাইছে, হয়নে নহয়? তো এইটো ট্ৰু হয়। তো কাৰেক্ট এনচাৰ হ'ব both A and R true, and R is the correct explanation of A. Next, question number 17. Mandela described apartheid as a profound, এইটো profound হ'ব লাগে, profound inhuman system. Okay, profound inhuman system, অমানৱীয় system বুলি কি কৰিছিল? ঘোষণা কৰিছিল। ট্ৰু। Yes. Next, it was a system that denied human dignity to non-white citizens. আৰু এইটোৱে কি কৰিছিলে? human dignity denied কৰিছিল, তাৰমানে মানুহবিলাকক সন্মান দিয়া নাছিল, ৰেসপেক্ট দিয়া নাছিলে। Correct. Both A and R are true, and A is the correct explanation of R. R is the correct explanation of A. Next, the black assertion, the black heroes who men of extraordinary courage, wisdom and generosity. Who are the men of, এইটো হ'ব লাগে, who are the men of extraordinary courage, wisdom and generosity. তো ব্লেক হিৰোজ বিলাক যোনবিলাকে এপাৰথাইডটোক ৰিমুভ কৰিবৰ কাৰণে ফাইট কৰি গৈছে, যেনেকৈ অলিভাৰ টেম্বোজ, ৱাল্টাৰ চিচুলু, এইবিলাক আছিলে নহয় নামবিলাক। তেওঁলোক কি আছিলে? courageous আছিলে, wise আছিলে, আৰু খুব generous আছিল। Yes, true হয় এইটো। Next, these comrades were ready to risk and sacrifice their lives for an idea that idea of freedom and equality. গতিকে ফ্ৰীডম আৰু ইকুৱালিটিৰ আইডিয়াৰ বাবে তেওঁলোকে নিজৰ লাইফটো চেক্ৰিফাইচ কৰি দিব ইচ্ছা কৰিছিল। গতিকে both A and R are true, আৰু R is the correct explanation of A. Right? Next, question number 19. Nelson Mandela was overwhelmed with a sense of history. True. History কথা মনত পৰিছিলে। কি মনত পৰিছিল? Reason remembered how the new system on equality replaced the old system of apartheid. আৰু তেখেতে মনত পেলাইছিল যে কেনেকৈ পুৰণা যোনটো apartheidৰ চিষ্টেম আছিলে সেই চিষ্টেমটোৱে নতুন ডেমক্ৰেটিক চিষ্টেম এটা এষ্টাব্লিছ কৰিলে। গতিকে এইটো কি হয়? ট্ৰু হয়। So the right answer is option A. Question number 20. The highest generals of the South African Defense Force and Police saluted Mandela and pledged their loyalty. এইটো আছিলে ট্ৰু, হয় নে নহয়? ট্ৰু হয়। তেওঁলোকৰ লয়েলটিটো প্লেজ কৰিছিল, চেলিউট কৰিছিলে। দে টাৰ্ণ হাইলি ৰেচপেক্টফুল টু দ্য ডেমক্ৰেটিক চিষ্টেম অফ দ্য গভৰ্নেন্স। আৰু তেওঁলোকে কি কৰিছিল? গভৰ্নেন্সক বা যোনটো নতুন গভৰ্ণমেণ্ট আছে সেই গভৰ্ণমেণ্টক, আৰু লগতে এই যোনটো ডেমক্ৰেটিক চিষ্টেম আছে, যে চব মানুহবিলাকে ভোট কৰি নেলছন মেণ্ডেলাক কি বনাইছিলে? এজন ব্লেক প্ৰেচিডেণ্ট বনাইছিল, হয় নে নহয়? তো এইটো কি কৰিছে? তেওঁলোকে ৰেচপেক্ট জনাইছে। তো both are true. তো ইয়াৰ এনচাৰটো হ'ব both A and R are true. অ'কে, তো এইটো হ'ল গোটেইকেইটা কুৱেশ্যনছ।
ৰাইট? এতিয়া এইকেইটা কুৱেশ্যন তোমালোকক এনেকে দিব পাৰে যে এজাৰশ্যন আৰু ৰিজন বুলি নিদি ষ্টেটমেণ্ট 1 এণ্ড ষ্টেটমেণ্ট 2 বুলি দিব পাৰে। অ'কে, ষ্টেটমেণ্ট 1 এণ্ড ষ্টেটমেণ্ট 2 এনেকে দিব পাৰে। আৰু এইটো যদি দিয়ে তেতিয়াহ'লে কি হ'ব যে অপশ্যন ষ্টেটমেণ্ট 1 আৰু ষ্টেটমেণ্ট 1 is true, statement 2 is false, statement 1 and 2 both are true, statement 1 is true, statement 2 is false, both the statements are false এনেকে বুলি আহিব পাৰে। সো একো নাই, সেন্টেন্সটো ভালকে পঢ়িবা, পঢ়ি লৈ সেন্টেন্সটো ট্ৰু হয় নে ফলছ হয় খুব ধুনীয়াকে এনালাইজ কৰিবা, তাৰ পিছত অপশ্যনছ কেইটা পঢ়িবা। এইখিনি কৰোঁতে কিন্তু অকমান সিনসিয়াৰ হৈ তোমালোকে এনসাৰ্সবোৰ কৰিবা, ডেফিনেটলি তোমালোকৰ কোনো ভুল নহয়। ওকে, তো ভালকে প্ৰিপাৰেশ্যন কৰা, ভালকে পঢ়ি যোৱা, নিশ্চয় তোমালোকৰ ৰিজাল্টবোৰ ভাল হ'ব। তো থেংক ইউ ভেৰি মাছ ফৰ ৱাচিং মাই ভিডিঅ'। যদি মোৰ ভিডিঅ'টো ভাল লাগিছে প্লিজ লাইক এণ্ড ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবা। থেংক ইউ।